Nyob zoo na kuv tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv yuav los mus qhia ib tsob tshuaj thiab seb kev siv ntawm tsob tshuaj ntawd zoo li cas. Es sawv daws caum kuv mus thiab ua lub siab ntuj ntev nrog kuv mus saib seb tsob tshuaj ntawd zoo dab tsi na. Kuv yuav los qhia tsob tshuaj ntawd kev siv thiab yog mob li cas rau li cas. Kuj ntev ntev lawm kuv tsis tau los qhia nej. Ces hnub no kuv zoo siab kuv yuav los qhia ib tsob tshuaj thiab rau peb siv. Es cov phooj cov ywg sawv daws ua lub siab ntuj ntev nrog kuv mus saib thiab mus xyuas seb tsob tshuaj ntawd yog tshuaj dab tsi na. Kuv yuav los mus qhia sawv daws kawm tsob tshuaj, tab sis mas kuv muab tsob no thaij rau sawv daws saib seb sawv daws puas paub tias yog tsob ntoo dab tsi. Nws txi yog txij qaum no na, tawg paj daj daj no, zoo nkauj kawg nkaus li, txi taum li no. Es kuv coj nej mus saib tsob tshuaj. Sawv daws ua siab ntuj ntev caum kuv mus thiab mus saib seb yog zoo dab tsi, tshuaj zoo dab tsi na, phooj ywg na. Tsob kuv yuav qhia nej ces yog tsob no. Tsob no yog tsob peb hu ua cev na yom. Cev, cov cev lawv hlais hlais ntawv na cov phooj ywg na. Tsob no yog tsob cev, sawv daws kuj de de los pub npua thiab sawv daws kuj de de los pub nyuj na, los yog nws lawm cov tawv coj los mus ua ntawv na yom. Tsob cev no, tsob cev no yuav kho rau cov neeg uas nws kuj tsis yog muaj mob dab tsi yom, tab sis mas yog nkawj plev uas yog daiv plev na, ces koj mus puag nram tej hav zoov, koj mus ub mus no na yom, nkawj thiab daiv plev koj ces xuas tsob no coj los kho na. Koj mus de kiag cov nplooj no, nws tawm tawm kua mis na, ces nws tawm tawm kua mis os, ces koj muab cov kua mis ntawd coj los txhuam xwb. Ces nws plev qhov twg ces koj muab coj los txhuam rau, ces nws pab tau na. Ces tsob no yog ib tsob tshuaj zoo tshaj plaws, cov phooj cov ywg sawv daws tej zaum nej yeej paub, ib txhia paub lawm ib txhia kuj tsis tau paub thiab yom. Ces kuv thiaj li muab qhia rau sawv daws, yog tias cov twb ho paub lawm los txhob xav li cas thiab, ho tshuav cov tsis tau paub los ho tsij kawm mus siv. Kuv yeej kheev siv los lawm thiab yom. Ces yus muab de kiag no ces nws ua kua li no na, ces koj muab coj los txhuam kiag, plev qhov twg ces koj muab coj los txhuam kiag xwb ces nws zoo hlo no na. Ces hnub no kuv thiaj zoo siab los muab qhia rau cov phooj cov ywg sawv daws tau coj mus siv coj mus kho sawv daws hais tias seb thiaj li tau, thaum yus raug nkawj plev, raug daiv plev, raug ub raug no plev thiaj kho tau na. Ces yus npaj tsis tau tshuaj ces xuas cov no xwb ces tsob tshuaj pab tau zoo kawg nkaus li na cov phooj ywg na. Yog li ntawd hnub no kuv los qhia tshuaj li no xwb, lawm lub caij nyoog lawm lub sij hawm yog tias kuv pom lawm yam lawm tsob tshuaj kuv mam li ho qhia dua. Es sawv daws ua lub siab ntuj ntev caum kuv thiab pab caum kuv thiab kuv thiaj qhia tshuaj nej thiaj li pom na. Ntawd muaj tso ntau na cov phooj ywg.